Beri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 2, 26 hari bulan 4, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Projek ngagak Palan Sains Sarawak SSC di Adang Tembuk ba tahun 2024 nyenila. Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandik Datuk Roland Sagah Wee Inn madah ke pengawak bak tabak projeknya udah berengkah di pejalai ke. Kepalan SSC-nya digagak bak Jalai Stadium Kuching ngena ungkus 200 juta ringgit. Datuk Roland megamadah ke Palan Sains Singapura dipadunya di konsultan ke projek ngagak Palan Sains Sarawak. Sebab Singapore Science Center adalah yang kira tertua sekali di rantau ini. Dan sudah 45 tahun. Maybe even older than you, right? So they have made a lot of advancement in that field. Ia maksud kerja kutu bak pengarang berita udah tiba jadi bengkel pelan induk SSC fasa 4 5 di Kuching sehari itu tadi. Dulu agi hari itu ia madah udah SSC tembu ilak palannya dekat megai tanggung pengawak ke berguna benar ti nyedia ke platform pelajar ngau formal ngau nyikap orang di Sarawak ti endak landik bak perkara saintifik. 70 ikut pemegai taruh ari maya bengga upis ngau agensi kebekaul bisik ngau masuk bengkel seharinya. Bengkel fasa 4 ngau 5 ianya tampung sesi libat urus ke dulu subak ti diatur ngena online. Pengawak ngelasi bekau tanah tusur Tinekul Pejalai Orang Bak Kampung Bukit Kota di Limbang diatuk 30% benung di Pejalai ke. Sapi Menteri Bertanam Bertupi Moden ngau Pemansang Kanang Menua Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail Madah penanggul tanah tusur peninggi 30 meter diatuk benar di Pejalai ke sebengkah company ti uliah kontrak ngau ungkus RM800,000. Alhamdulillah nampaknya kerja dijalankan secara dah bermula lah. Dan waktu, masa yang diberi kepada mereka dalam tempoh 3 bulan, 3 bulan dan telah bermula pada bulan Mac kan? Mac, April, Mei. Dalam awal bulan Jun boleh siap lah. Datuk Dr. Abdul Rahman kemegak Kaban Kunsil Negeri Bukit Kota Madah papan tanda bisi diengkah bak palan penusah tu dikena nyaga pengelikun Mensi Mayuh ti bertengah ke jalannya kelebih agi maya malam. Tegalnya ia minta upis kerja raya matau perkaranya kelimpah hari bergempung ngau upis Sesko nentu semua lampu jalai di Limbang Meruan Manah. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita lebung ngabas nur tanah tusur bak kampung Bukit Kota. Ia megak minta upis parit ngon tali air berjalan ke Pansiak pasal kebuah tanah tusur bak tebing sungai 3 buah genturuan pendiau ianya Pemukat, Bukit Kota ngau Limpaung. Pansiak kesilia endang berguna benar dikena nentu ke nadai agi tanah tusur nyadi nyentuk ke mai penanggul ngagai orang ti bertengah ke jalannya. Dulu agi hari tu ia bisik ngabas Dewan Kampung Buang Siul ngau gelanggang futsal Kampung Bukit Kota ke digagak ngena projek transformasi menua pesisir. Ngenang perkara bukai, Kampung Tegarai Kubung Limbang dekat nyadi Siti Ari Palandur berjalai ke pengawak bertanam bertupi. Perkaranya udah dipansut ke Sapi Menteri Bertanam Bertupi Moden ngau Pemansang Kanang Menua Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail. Datuk Dr. Abdul Rahman madah ke sidak udah nyedia ke siti program ke dikumbai program Taman Meruan ngeluar ke barang pemakai TKPM ungkup orang bak pelilih menuanya. Satu program untuk menyediakan tanah kepada mereka yang tidak mempunyai tanah tapi minat dalam pertanian, terutamanya para belia. Kita panggil projek ini sebagai Taman Kekal Pengeluaran Makanan, TKPM. Untuk menggunakan kawasan tanah yang ada di stesen inilah, seluas 25 hektar. Ada dua projek, satu tanaman nangka madu sudah kita mulakan dan satu adalah untuk fertigasi. Sedang dibina rumah pelindung hujannya dan dijangka dalam tempoh 1 ataupun 2 tahun baru lengkap kesemuanya. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita udah tenguluk program Badudun Ramadan 2022 ke diatur Bat Surau Bimbingan Setia Bakti Kampung Tegarai, Limbang. Dulu agi ari tu iya bisi nyerahka agih belanja RM10,000 ngagai Surau Bimbingan Setia Bakti enggau tuju kena nyeruri infrastruktur ba surau nya. Iya mega bisi enggau pengawa bebuka puasa sembiang Maghrib enggau Isyak sereta solat sunat tarawih begulai enggau mensia mayuh sereta nyerahka bantu prihatin Ramadan ngagai 10 iku penerima. Datuk Doktor Abdul Rahman mega madahka Kampung Tegarai diatu kena bungkur arus penyambung line 4G lalu ba taun siti nyenila deka dibuka palan alai ngumpul, ngaga, mungkus enggau nyual. Keras deka mutarka penanggul bah ba kandang Samarahan, Kaban Parlimen Kota Samarahan Datuk Rubiah Wang madahka dua iti culvert enggau siti pegung deka digaga ba kandang menua nya. Iya madah projek nya ngaga culvert nya deka digaga ba mua Taman Perumahan Univista enggau semak SK Muara Tuang ngena ungkus 129 juta ringgit. Taja pia, sida napi penanggul ngaga projek nya ba mua Jalai Univista laban tau bendar ngasuh jalai besekut kelebih agi maya nurun enggau pulai gawa. Tidak banjir lagi di mana sistem pengairannya sebab diversion air itu dapat dilaksanakan kita sebab kita akan menggunakan sistem takungan air ya, tasik dan pembuatan tasik baru dan sebagainya lah di area berkenaan. Dan tasik tu bukan saja untuk tempatan banjir, boleh jadi bagi rekreasi center untuk kawasan Setakan itself lah lepas ni. Tegal nya, Opis Parit enggau Entali Ai nyediaka langgur projek ti enda nekul arus pejalai ba endur nya lalu langgur projek nya diatu nyau ka tembu. Datuk Rubiah mansutka pekara nya ngagai pengarang berita udah pengawa nyerahka bantu belanja penusah bah pelilih Samarahan ngagai 217 iku orang ari 11 buah genturung pendiau. Betemu baru. Mensia mayuh ti mulai ke diri ngintu Hari Raya Aidilfitri di menua dipinta seruran nitihka prosedur operasi standard SOP taja menua udah ngalih ngagai renggat endemik. Sapit Menteri Langgur Pemansang Pengatur Tanah enggau Rampa Menua, Datuk Len Talib Salleh madah kebuah alai pia laban tu beguna bendar kena nyeliah penyakit nya berampit ngujungka bisi kluster baru. Datuk Len Talif nyemetak bendar madahka SOP patut dititih kena nyaga pengelikun enggau pengerai ngambi pengelekai COVID-19 ulih dijaga taja atur udah ditenduka. Jadi oleh sebab itulah dalam kita merayakan hari raya seperti yang akan datang, kita harus patuh, kita mempunyai disiplin ke diri supaya perkara-perkara yang tidak diingini tidak akan berulang. Iya ke mega Kaban Kunsil Nengeri Kuala Rajang mansutka jaku tu ngagai RTM ba pengawa alai nyerahka bantu sejam ba Kasih Aidilfitri 2022 di Dewan Sri Nyelung Serikai. 100 iku orang ke nerima bantu ninting bulan ari Serikai enggau Maradung ngulu pengerami nya. Datuk Len Talif ngarapka bantu nya ulih ngelempungka tating belanja penerima ti deka ngintu Hari Raya Aidilfitri enda lama agi. Nyadi kita ngelansa berita bekaul enggau COVID-19. Sempengundah lebih 3 bulan, kes COVID-19 ninting hari di Malaysia majak nurun nyentuk ke 2,000 kes ke alai kemari, bisi 2,478 kes baru diripotka. Direktur Jeneral Opis Pengerai Malaysia Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah madah ke penudi kes COVID-19 ninting hari di Malaysia ngerikod ke angka dalam 2,000 ianya kena 17 hari bulan 1 tahun 2021 ianya 2,342 kes. Hari penyampau kes barunya 98.71% tau ke 2,446 kes ianya kategori 1 ngau 2 lalu 32 kes tau ke 1.29% ianya kategori 3, 4 ngau 5. Hari 32 kes kategori 3, 4 ngau 5 tu, 16 kes hendak divaksin tau ke bedau nembuk ke tucuk vaksin, 10 kes udah nerima 2 dos vaksin COVID-19, tak bedau nerima dos penyungka, lalu 6 kes udah nerima dos penyungka. Ari penyampau kes kategori 3, 4 enggau 5, 18 kes beumur 60 taun ke atas enggau 19 kes bisi penyakit komorbid. Iya mansutka jaku tu ba sebengkah penerang berita sehari tu tadi. Iya mega madahka 143 kes dipasukka ngagai sepital iya nya 76 kes kategori 1 enggau 2 lalu 67 kes iya nya kategori 3, 4 enggau 5. Tan Sri Doktor Noor Hisham madahka enggau penyampau kes baru nya ngujungka penyampau kes positif di menua tu manggai 4,433,551 lalu penyampau kes ke udah gerai iya nya 9,215 kes ngujungka penyampau kes positif ke udah gerai diatu manggai 4,330,037. Lalu ikas penyakit tu berampit tauka RT di Malaysia iya nya 0.73 kemari ke alai Putrajaya ngerikodka RT pemadu tinggi iya nya 1.07. Ngereja pengawa enggau nyulut endang dikemeranka raban bomba ari Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM. Kepala Direktor JBPM Datuk Seri Muhammad Hamdan Wahid madahka sida enda tau enda ngereja pengawa enggau empelita ngambi pengawa ke dikereja seruran ba ikas pemadu manah. Tegal nya, pengereja pengawa opis tu patut majak ngangkatka pengelandik enggau penyikar sida lebuh bejalaika pengawa. Pengawa bomba enggau penyelamat mega patut dipejalai enggau dinamik agi ngambi diterima sereta dikarapka raban bansa nyadi raban terabai menua sereta penyelamat sida lebuh napi penusah angus enggau penusah iya ke bukai. Datuk Seri Mohammad Hamdan mansutka jaku tu ba Pengerami Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Taun 2021 JBPM Sarawak di Kuching. 95 iku raban bomba bisi nerima anugerah nya ke tanda terima kasih laban udah bejalaika pengawa enggau nyulut. Berebak ngunya Direktor JBPM Sarawak Datuk Khirudin Rahman madahka bala pemesai ke nerima anugerah iya nya sida ti bejalaika pengawa enggau nyulut sereta nyadika teladan ngagai raban bomba ke bukai dikena ngangkatka pemanah organisasi. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.